King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing panalangin tamu ding makatuki. Para king kapasalamatan ding makatuki kambe ring karelang familia, June and Abreta Manlutak, Eufresina Aquino, Beng Mendoza, Boy Aquino, Niño Michelle Eliam Esguerra, Sikat Almario family, Honorio Bituin, Margie Pinpin, Kenneth Bituin, Tovi Turla, Jerpy Limpin, Nelson Jude Turla, Seng Ocampo, Valentina, Maria Teresa, and Gilbert Kiambao, Jocelyn and Elmer Heroso, Rosario Mercado, Jefferson and Charinette de Lemos, Enrique Aguilar Jr., Grace Aguilar, Narding and Teresing Bautista, Susie and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manialak, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lizelle Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Roque and Gomez family. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Herminio Victor Mendoza Jr., Paulo Lozano, Lourdes Serrano, Estela Marie Ocampo, Renato Layug, David Layug, Ricardo and Alma Vitug, Jennifer Kalilong, Dr. Lian and Cherish Yvonne Carolino, Humphrey Heroso, JR and Jason Chua, Arlene and Nelson David, Eric So, Joseph Alan and Katie Bituin, Landon Joseph Bituin, Isaiah Marcelo Bituin, Ireland Claire Sebastian, Franz Aldrin Sebastian, Niña Aryan Sebastian, Dewey and Remedios Venus, Derek and Liza Pineda, Christina David, Risa Aguila, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Dr. Joseph and Mary Hazel Valentino, Joseph and Emilu Di Giacomo, Mike and Melody Young, Rico, Jeff, and Tricia Ann David, Brian Datu, Erickson Ramos, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Risa Ocampo, Ruth and Leo, Anthony and Marilu Razon, Edwin and Maricar Aguilar, Orlando Culala, Robin Cortez, Humphrey Heroso, Conrado and Virginia Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Minerva, Concepcion, Charmaine, Cariza and Cecilia Bisda, Ederlina Maliari, pamilya nang Apung Ading, Adrian Flores, Dennis Santos, Wilin De Jesus, Wilson and William Laksamana, Jesse and Kathy Rodriguez, Jade, Charm, Junjun and MJ, Manlulu family, Nora, Red, Louie and Sherwin, Ashley Chia, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family. Para king malagwang kapaldanan da ri Teresita Mendoza, Felix Dizon, Gloria Dizon, Susing Gasa, Edgar Garcia, Manny Gasa, Angelina Nicolas, Tenyang Aquino, Marcel Cuenco, Nancy Furigay, Carmina Payawal, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Francel Santiago, Helen Romero, Dominga Barbo, Lilia Sarmiento, Amor de Luna, Frida Clarin, Juanita Manialak, Almira Veron Navarro, Marlene Ocampo, Sheila May Cuenco, Orit Austin, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Ireneo Canlas para king kayang successful operation, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben Lagman, Victor Lagman, Luz Colala, Jerry Hinco, Danilo Dizon, Connie Esguerra, Francis Kiambao, Jomar and Minerva Kiambao, Melania Evangelista, Mark Jim Angeles, Danilo Dionisio, Ernesto Mendoza, Epifania Liangco, Melchor and John John David, Florentino Suva, Sylvia De Leon, Charlene May Punsalan, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malik, Glenda Ocampo, Ace Torres, Heidi Robinson, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Joseph Gosum, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, at para pu king kapayapan da ding kaladua da ri Jose, Marilyn, Juliana, Miguel, Maria, Mariano, Escolastica, Monsignor Damaso Hinco, Jerus, Jesus, Emerenciana, Ernesto, Laurentino, Arcelia, Lamberto, Ernesto, Francisco, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Rafi, Pacifico, Benita, Alfredo Senior, Teresita, Jeris, Alice, Luciano, Leonila, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Belenciana, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Julio, Julia, Loreta, Rene, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Rosita, Conchita Mungcal, Apung Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Fidela, Higinio, Yolanda, Violeta, Andres, Benjamin, Oscar, Gerardo, Impang, Teodoro, Jose, Manuel, Jacinto Jr., Danilo, Among Jess Mariano, Tars Halili, Carlos, Purita, Juanito, Elena, Herberto Jr., Pedro, Rosario, Artemio, Consolacion, Eladio, Magdalena, Eleuterio, Anastasio, Jerry, Leonardo, Asunta, Rodrigo, Espiritu, Alfredo, Maria, George, Michael, Marcelina, Josephine, Eleuterio, Placida, Macario, Ansus, Reynaldo, Olivia, Victorina, Emerenciana, Pablo, Maria Luisa, Elvira, Maribeth, Mercedes, Pablo, Pining, Pascual Tayag, Antonio, Virgilio, Deborah Ann, Neil Patrick, Junie, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Lauriana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Sr. and Jr., Rosita, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan tamu ing pakalulu at lugud ning Dios para kekatamu, ban sisian tala ring kekatamung kasalanan at magitang karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pung miyagnan-agna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, yampang mi ya keka iting ain anting kapamintuan king kekang amanu. Ikabus na ke sana karing kekeng kasalanan, pasiknangan na kami at tairan painturu king alang angga ming kayablasan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Uli na niti, sukat yung talastasan king ding taung ating kasalpantayanan, ila ring tune nang paliping Abraham. Kanita pa pepakit na na ning kasulatan king ding pagano, kilalanan na lang taung matulid ning Dios king kapamilatan na ning kasalpantayanan. Inya ing kasulatan penanal da nang makapauna ing mayap a balita kang Abraham, inyang nganang sinabi, "King kapamilatan mu, pantunan na la ning Dios ding sablang tau keti king yatu." Meniwala ya i Abraham at mipanuanan ya. Inya ding sablang maniwala, mipanuanan la naman kalupa na. Ding sablang manalig king pamamintu king batas, mabibie la lalam na ning metung a sumpa. Uling sasabian na ning kasulatan, "Ninuman ing mamintung parati king sablang makasulat king libru na ning batas, makasumpa ya." Ngeni tutung masala king ala yang taung kikilalanan ning Dios king kapamilatan na ning batas, uling ing kasulatan sasabian na, "Ing taung kikilalanan nang matulid ning Dios, mibie-bie ya king kasalpantayanan." Dapot e ya manalumpakan ing batas king kasalpantayanan. Nune agpang king sasabian na ning kasulatan, "Ing taung darapat king sablang aduan na ning batas, mibie-bie ya agpang king batas." Dapot linigtas na na katamung Kristo king sumpang daralan na ning batas, inyang anti ya waring misumpa alang-alang kekatamu, uling sasabian na ning kasulatan, "Ninuman ing ibitin da king dutung makasumpa ya." Depatan nang Kristo iti, ban ing kanuanan a pengaku na ning Dios kang Abraham, miabie karing pagano king kapamilatan nang Kristo Jesus. Kanita itamu king kapamilatan na ning kasalpantayanan, malyari tayang tanggapan ing Espiritung pengaku na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, ing Ginu e ne kakalingwan kapilanman itang pengaku na. Ulitan taya pu. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilanman itang pengaku na. King mabilug kung pusu, pasalamatan ke ing Ginu, king kapulungan na ning keyang balayan. Ding dapat na ning Ginu tutu lang makapagmulala, pagnasan da lang pakaintindian ding kareti matula. Pakibat. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilanman itang pengaku na. Mitmung dangalan at kamalan ing sabla nang daraptan, at ing keyang kabanalan manatili kapilanman. Ding malang depat na, paganaka na la kekatamu, maganaka ya ampong mapamakalulu. Pakibat. Ing Ginu e ne kalingwan kapilanman itang pengaku na. Pagkaluban na lang pamangan ding makitakut keya, e ne kakalingwan kapilanman itang pengaku na. Pepakit na king balayan na ing keyang upaya, pigkalub no karela ding gabun da ring dayuan. Pakibat. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilanman itang pengaku na. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang pepalwal neng Jesus ing metung a demonyu, ating mapilan karing tau a sinabi, "I Beelzebul, ing prinsipi na ning demonyu, ya ing minye upaya kaya ban palwal karing demonyu." Atin mu naman mekapagsalita kaya bareng panyubukan, inyawad da kaya ing pakit yang mala a ibat banua. Dapot balu nang Jesus ing karelang isipan, anya sinabi na karela, "Mibagsak ya ing isanumang kayarian a misasagsag karing tapuk a milaban-laban. Ing familyang misasagsag, mibagsak ya. Anya nung ing kayarian nang Satanas misasagsag ya, makananu yang manatili? Sasabian yu king papalwalan ko ring demonyu uli ning Beelzebul a dininan na kung upaya. Nung papalwal kung demonyu kapamilatan na ning hari da ring demonyu, ninu naman ing minye upaya karing kekong alagad, barong ipalwal mu naman ding demonyu? Ila mismu patutuan da king migkamali kayu. Dapot nung papalwal kung demonyu king kapamilatan na ning upaya ning Dios, mangabaldugan king miras ne kekayu ing pamag-ari ning Dios. Nung ing metung a taung masikan at makasandatang ganap bante ne ing bale na, ing bandi na miligtas. Dapot nung luba na la ning taung mas masikan kaya at sambutan ne, kuanan no ngan ding sandatang panaligan na ning makibandi, at ipamie na ning taung linub ing banding penako na. Ing taung e kampi kanaku, laban ya kanaku. At ing e sasaup makipanipun kanaku, king kamatutuanan mangalat ya. Potang ing marok a espiritu lumual ya king metung a tau, magluyun-luyun ya karing mangalanging lugal at manintun apagpainawa na. Nung ala yang akit, nganang sumabi king sarili na, "Magbalik ku king bale ibatan ku." Karas na akit neng malinis at aregladu ing bale. Anya mako ya at mangumbirang pitung espiritung maygit marawak kesa kaya, at lungub la at manuknangan karin. Inya lalung maging marok kesa king sadya ing maging kabilian na ning taung ita. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Atlu mung simpleng bage ing paganakan na ning Ginu kaniting ebanghelyu. Mumuna ini, kapilan man, e me pwedeng gamitan ing dewakan ban lupilan ya ing sarili nang marawak. E ka pwedeng gawang mali ban ihustu me ing metung pang mali. Simpleng alimbawa, susubukan neng lulupigan ning gobyernung iti ing droga kapamilatan na ning pamamate tau. Gagamitan me ing mali para iyustu me ing kalupa nang mali, kapilan man e ya managumpe. Ing presidente mismu ing sinabi, e na alupig ing droga ketang paralan gagawa na. Uling kapilan man, e me pwedeng gamitan ing mali laban king mali. Kadua, tanging ing lugud mu ampon ganaka yang pwedeng manyambut king nanuman marawak ampong mali. In mung lugud at masabal ya mung pwedeng manyambut king nanuman mali ampon marawak. Alimbawa, atin ku pung metung taung e kasabi dati, uling atne karok a ugali. E gana-ganang taung manakit kaya sasabian da, katsura na ugali. So, ing gewa na ning taung a ita, e na ku pakisabian. Sinabi ku keng lub ku, nung biasa kang e makisabi, lalu na kung biasang e makisabi. So, e da ka naman pakisabian. Pero migbayu ya, ali ya. Lalu yang megmatas ampon e mekisabi. Anya mung minsan e ku balu nanung mituran kanaku, bigla keng pekisabian, banayad at maganaka. At uli na nita, malugud na ku naman pekisabian. So, in mung lugud yang menagumpe, ba king anggang ditak mu, ibayu ku itang ugali nang matas at makasarili. At katlung katutuan, maniwala ko pu kanini, bandang tauli ing kayapan at ganaka, ya mu rin manyambut bandang tauli. Apalyaring ini akakit tamu, managumpe la reng mangarawak, managumpe la reng korap, mikukwalta la reng makasalanan ampong mapanako. E ko pu masisira lub. Maniwala ko, datang mu rin ing aldo, ing mapupus ing bie ra, at managumpe ding taung mayap ampon maganaka, ya mu rin maghari kekatamu. Amen. Amen. Tahimik tala pu ngening idaun king Dios deng intention tamu at panalangin. Deng taung manyawad karing kekatamung panalangin. Deng mangayap a intention tamu. Reng panalangin ding taung kaluguran tamu. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-birthday, i Enrique Gozum III, Prince Marco San Antonio, Aiza Ronquillo, Arian Clyde Salonga, Michelle Santiago, Shane Santiago, Ian Gray Laksamana, Rogelio Aquino, Avery Franz Rodriguez, Joan Gozum, Faith Garcia, ampo i Bok Kayanan. Makanyan mu rin pu reng kapatad tamung masakit, i Thomas Joseph Malyari, ampo i Amor de Luna, at ding sabla tamung makasalikut a kapagnasan Tahimik talang idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, saupan mu keng manalig at maniwala na bandang tauli, inmung lugud mu ampong kayapan yang managumpe laban king kasalanan, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan no sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, bustan mung iting sakripisyu king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at tairan painturu king bie alang angga. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King lugud keka yang lelangan ing yatu, tau, at king maintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, Binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, nya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mabie ya, i Kristo datang ya, at datang ya, at datang, at datang, at datang. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak mu pung paganaka, atin la pung meeting deng chapel coordinators ampo reng konsehu bukas alas 10 ning abak, keta pu keni pu king BUB. Ulitan ke pu, special meeting da ring chapel coordinators, deng konsehu ampong fiesta committee, alas 10 ning abak king BUB. Kaybat bukas pu Sabadu, atin lang misang alas 7 ning abak ding king Santa Ursula, alas 4 ning gatpanapun ding San Agustin. Kaybat ngeni pa pu, pabalu ku na, makasara ya pu, isara taya ing sementeryu October 31 hanggang November 10. Ala pung pwedeng manyulu kilub da retang aldong a reta, kilub ning sementeryu. October 31 hanggang November 10, makasara ya pung todo ing sementeryu. Ban kanita aiwasan tamu ing pulung-pulung, mitipun-tipun lapit-lapit kontra pu king COVID. So, ngeni pa pu, paganaka ku na, nung buri yung puntan ding kekayung miangubie, manintun kong sarili yung oras, sariling paralan, pasyalan yu no ngeni pa ding kekatamung miangubie. Karas August 31 hanggang November 10, makasara ya. Dapot ing novena tamu para karing kekatamung miangubie, manatili ya pu keni mu king pisamban ing novena. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad tamu. At para karing sarili tamung intensyon, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan. at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu.